kriteria, dan contoh yang saya paparkan ini adalah modul yang telah digunakan oleh kalangan pendidikan di daerah saya, yaitu PPD Keningau ya. Dan modul ini telah digubal oleh PK 1 di SK Apin-Apin. Dan untuk pengetahuan semua warga pendidik, SK Apin-Apin ini merupakan sekolah yang berada di luar bandar, dan semua klaster PDPR yang disebutkan sebentar tadi itu ada di sekolah ini. Jadi ya, saya sama keadaan dengan Tuaran, kan dokter? Iya, begitu, Tuan Moderator. Jadi kalau kita teliti modul yang dibina inilah, ini kalau kita tengok di sini, dan saya pikir semua warga pendidikan sudah maklum dengan hal ini ya, dan beginilah sepatutnya yang perlu kita tulis ataupun perlu kita lakukan apabila kita membina modul untuk pelajar-pelajar kita pada masa sekarang inilah. Terdapatnya panduan untuk melakukan aktiviti, dan perlu kita ingat juga di sini, apabila kita menulis panduan untuk melaksanakan aktiviti ini, kita perlu perhatian, kita perlu memerhatikan juga bahasa yang kita gunakan untuk menjelaskan panduan aktiviti. Sebab apa? Kita tidak bersemuka, kemungkinan kita tidak dapat bersemuka dengan pelajar. Jadi panduan aktiviti ini perlu jelas dan mudah difahami oleh sasaran. Baik, kita tengok yang seterusnya. Kalau kita tengok di sini, sebagaimana yang saya katakan sebentar tadi, salah satu kriteria utama yang terdapat dalam modul PDPR yang sesuai dengan keadaan semasa kita ya, yaitu mempunyai nota. Nota ini sebagai rujukan. Walaupun sebenarnya kita percaya dan kita yakin bahwa pelajar-pelajar kita di rumah ada buku teks yang merupakan rujukan utama. Tetapi kita sarankan, kita adakan ataupun sertakan rujukan, nota rujukan dalam modul yang kita bina. Dan nota rujukan itu tentu sekali merujuk kepada ataupun merupakan fahaman guru, suara guru yang ingin disampaikan kepada pelajar berkaitan dengan modul yang disediakan. Maksudnya di sini, modul ini mengganti diri guru itu ya. Bila pelajar membaca modul ini ataupun menerima modul ini, pelajar itu dapat merasakan seolah-olah berhadapan dengan cikgu dia. Nah, itu yang saya maksudkan nota rujukan mengikut bahasa yang ingin disampaikan oleh tenaga pengajar atau kita sebagai warga pendidik, seolah-olah kita berhadapan dengan pelajar kita. Okay, jadi kita ada keperluan. Disampaikan dari hati lah tuh maksudnya kan dokter. Seolah-olah disampaikan dengan penuh kasih sayang. Iya betul, Puan Moderator. Disampaikan dengan penuh kasih sayang. Ya, saya setuju dengan itu istilah. Bila kita ada unsur kasih sayang, jadi ketika kita menyediakan modul ini, kita berpikir siapa sasaran kita, bagaimana keupayaan mereka, bagaimana sepatutnya saya perlu menggubal ataupun membina, menulis modul ini supaya tidak sia-sia sampai ke tangan pelajar. Nah, macam itu, dengan kasih sayang ya, Puan Moderator. Iya, betul. Baik. Walaupun kita tidak bersemuka dengan pelajar, kebarangkalian yang tinggi lah kita tidak dapat bersemuka dengan pelajar, tetapi dalam kalangan guru di daerah saya tidak juga melupakan set induksi ya, yang boleh merangsang pemikiran pelajar untuk meneruskan pembelajaran. Maksudnya sebelum belajar adalah benda-benda ataupun adalah perkara-perkara yang dilakukan oleh pelajar sebelum ke bentuk ilmiah yang sebenarnya. Itu maksudnya ya, merangsang pemikiran. Dan seterusnya, kalau kita lihat di sini, setiap aktiviti yang disediakan ini dia diletakkan TV. Diletakkan TV dan lengkap
selain daripada peletakan TP, kita juga meletakkan refleksi kendiri pelajar ataupun exit ticket di sini. Jadi maksudnya walaupun kita tidak bersama dengan pelajar, kita tidak dapat berinteraksi secara bersemuka dengan pelajar, tetapi kita masih dapat mengetahui perkembangan pelajar ataupun tahap penguasaan pelajar dengan adanya peletakan TP-TP sebentar tadi itu yang saya sudah perlihatkannya seperti ini dalam setiap aktiviti yang terdapat dalam modul. Kemudian tidak memadai dengan adanya peletakan TP ini, kita letakkan lagi satu refleksi kendiri yang mana pelajar sendiri melakarkan apa yang sudah mereka pelajari. Dan bila kita membaca apa yang pelajar lakar di sini, sebagai guru, kita tentu sekali dapat mengenal pasti penguasaan pelajar terhadap apa yang kita sudah berikan kepada mereka. Jadi panjang lebar saya bercakap ini, Puan Moderator, jadi harap saya sudah ataupun menghampiri persoalan yang telah dikemukakan sebentar tadi ya. Jadi saya kembalikan kepada Puan Moderator. Ya, terima kasih Dokter di atas penjelasan tadi. Saya yakin apa yang telah disampaikan itu telah pun meneraikan apa yang terbuku di hati guru ataupun persoalan yang warga pendidik ingin kemukakan, dan saya harap dari penerangan Dokter itu tadi telah pun mendapat penjelasan.